Amén. Cada vez que diga algo digno de alabanza, Jedes Mal, wenn ich etwas sage, was würdig ist der Anbetung oder des Lobpreises, vamos a tomarnos unos segundos de alabanza. dann ¿Qué le nehmen wir uns ein parece? paar Sekunden, um ihn zu loben. Was haltet ihr davon? De aplauso, de júbilo, lo que sea. Applaus, Jubel, was es auch sei. Y aunque esté prohibido cantar, no está prohibido hablar ni gritar. Und vielleicht ist es verboten zu singen, aber es ist nicht verboten zu jubeln. Amén. Dios es un Dios de pacto. Gott ist ein Gott des Bundes. Y cuando Jesús nos presentó la Santa Cena, habló de la sangre del pacto. Und als Jesus das Abendmahl präsentierte, sprach er von dem Blut des Bundes. Ahora, este pacto no es un contrato escrito y firmado sobre un papel, ni siquiera sobre un papiro. Und dieser Bund ist nicht etwas, was vertraglich aufgeschrieben ist oder auf Papier oder Papyrus Es un irgendwo. pacto de sangre, Es ist ein Blutsbund. un pacto de sangre. Ein Blutsbund. ¿Y por qué sangre? Warum Blut? ¿Por qué tiene que ser, ¿por qué tiene que ser el mensaje de Dios o el evangelio tan sangriento? Warum ist die Botschaft Gottes oder das Evangelium so blutig? ¿Por qué? Warum? Bueno, vamos a leer una escritura en Levítico 17:11. Wir lesen eine Schriftstelle in 3. Mose, Levítico 17:11. 3. Mose 17,11. Y dice, porque la vida de toda criatura está en la sangre. Yo mismo se la he dado a ustedes sobre el altar para que hagan propiciación por ustedes mismos, ya que la propiciación se hace por medio de la sangre. Denn des Leibes Leben ist im Blut, und ich habe es euch zum Altar gegeben, dass eure Seelen damit versöhnt werden. Denn das Blut ist die Versöhnung für das Leben. Y quizás esta palabra es un poco complicada, Und vielleicht ist dieses Wort ein bisschen kompliziert, pero significa simplemente que Dios muestra su favor a alguien que no lo merece. aber das zeigt einfach nur, dass Gott jemanden seine Gunst zeigt, der es nicht verdient. Dios muestra misericordia Gott zeigt Erbarmen. y la misericordia impide que la persona sea castigada por el mal que ha hecho. Und dieses Erbarmen verhindert, dass die Person für etwas bestraft wird, was sie getan wird. Pero el favor de Dios Aber die Gunst Gottes permite erlaubt, que una persona que solo ha hecho mal no solamente no sea castigada, sino al mismo tiempo reciba aún más bien. dass eine Person nicht nur nicht bestraft wird, sondern noch etwas Gutes empfängt. La misericordia de Dios nos libra del castigo. Das Erbarmen Gottes befreit uns von der Strafe. El favor de Dios nos da algo que ninguno de nosotros Die merece. Gunst Gottes gibt uns etwas, was keiner von uns verdient. Y todo es posible solo por Und Jesucristo. alles ist möglich nur durch Jesus Porque Christus. Dios no podía perdonar a un mundo pecador, Weil Gott konnte keiner sünderischen Welt vergeben, porque Él es santo y Él es justo. weil er heilig und gerecht ist. Él tenía que castigar el pecado. musste die Sünde bestrafen. Y así que Also así lo hizo. hat er es so getan. Dios decidió castigar el Gott pecado, hat sich dazu entschieden, die Sünde zu bestrafen. pero no castigarme a mí o castigarte a ti, Aber nicht mich zu bestrafen oder dich zu bestrafen ni a la humanidad, oder die Menschheit, sino castigar a su Hijo sondern seinen Sohn zu bestrafen por el pecado de todo el mundo. für die Sünde der ganzen Welt. Es por eso que ahora Dios, siendo justo, Deshalb Gott als Gerechter puede mostrar misericordia kann Erbarmen zeigen y puede mostrarnos und favor, kann uns Gunst zeigen, porque ya no hay pecado weil es jetzt keine Sünde gibt, que nos esté culpando. die uns anklagt. Jesús fue culpado por tu pecado Jesus wurde angeklagt für deine Schuld. y él fue castigado, Él pagó por tu pecado y esa es la propiciación. Und er hat für deine Strafe bezahlt. Vamos a ver el versículo en alemán, por favor, una vez Lass más. uns die Schriftstelle nochmal anschauen. Sí. Das ist die Sühnung. ¿Ok? La propiciación. Das ist die Sühnung. Dios muestra su favor Gott zeigt seine Gunst con alguien que no lo merece. mit jemandem, der es nicht verdient. Yo soy la primera. Ich bin die Erste. ¿Hay alguien más que no merezca? Gibt es jemanden, der es noch nicht, El favor auch nicht de verdient, Dios? die Gunst Gottes verdient? Pues reciban la gracia que es favor Dann inmerecido. empfange die Gnade, die unverdiente Gunst ist. Aleluya, alaben al Señor. Preis den Herrn. Amén. Amen. Así que por eso es necesaria la sangre. Deswegen ist das Blut nötig. Pero la sangre tenía que ser pura y limpia y toda la sangre de la humanidad estaba Aber das contaminada. Blut musste rein und sauber sein und das Blut der gesamten Menschheit war kontaminiert. Así que Dios necesitaba una sangre limpia y pura. Also
Gott hat ein reines und sauberes Blut benötigt. Y la única sangre limpia y pura era la de Dios. Und das einzige saubere Blut reines Blut war von Gott selbst. Y la de Jesús, su Hijo, Und von Jesus, seinem Sohn, porque Jesús no tenía a Adán como padre, weil Jesus nicht Adam als Vater hatte, sino a Dios. sondern Gott. Por lo tanto, número uno, su sangre era pura. Erstens, sein Blut war rein. Número dos, Zweitens, su sangre era pura porque él nunca pecó. sein Blut war rein, weil er niemals gesündigt El hat. único ser humano que no Der pecaba einzige Mensch, der nicht gesündigt hat, dio su sangre hat sein Blut gegeben. por ti, por mí y por toda la Für humanidad. dich, für mich und die gesamte Menschheit. ¿Qué nos dice su palabra acerca de su sangre? Was sagt uns sein Wort zu dem Blut? En Romanos 5:9 In Römer 5,9. dice, y ahora que hemos sido justificados por su sangre, con cuánta más razón por medio de él seremos salvos del castigo de Dios. Dort lesen wir, wie viel mehr nun werden wir, nachdem wir jetzt durch sein Blut gerechtfertigt worden sind, durch ihn vor dem Zorn errettet werden. Hemos sido justificados. Wir wurden gerechtfertigt. ¿Qué significa esa palabra Was justificación? bedeutet dieses Wort Gerechtfertigung? Que alguien ha sido declarado justo sin culpa. Dass jemand gerecht erklärt wurde, ohne Schuld. frei von Inocente. Schuld, unschuldig. Y la sangre de Jesús nos ha declarado justos a ti Und y a das mí. Blut von Jesus hat dich und mich als unschuldig erklärt. Y aquellos que tienen una vida de la que no están orgullosos. Und diejenigen, die ein Leben führen, auf die sie nicht stolz sind. Gente mala, Schlechte Menschen. gente que ha tomado muchas malas decisiones, Menschen, die viele schlechte Entscheidungen getroffen ha haben. cometido muchos Die errores. viele Fehler gemacht Esa haben. persona, Diese Person, si pone su fe en Jesucristo, wenn diese Person ihr Glauben in Jesus Christus setzt, la sangre de Cristo dann kommt das Blut von Jesus Christus hace que se puedan presentar justos, perfectos delante de und Dios. bringt sie dazu, dass sie frei und gerecht vor Gott erklärt werden. Pero no solamente eso, la segunda parte del versículo dice que cuanto más ahora, Aber nicht nur das, sondern wir sehen auch hier in dem zweiten Teil von dem Vers, wie viel mehr nun jetzt. hemos sido justificados ya Wir wurden schon gerechtfertigt y ahora, und jetzt, con cuánta más razón, wie viel mehr nun por werden medio de wir Jesucristo, durch Jesus Christus, seremos salvos del castigo de Dios. dass wir vor dem Zorn Gottes errettet La werden. enfermedad que pasa a alguien que tú quieres o tú mismo Die Krankheit, die jemand durchmacht oder no du es, selbst, no es castigo de das Dios. ist nicht die Strafe Gottes. El accidente que sucede no es castigo de Dios. Der Unfall, der passiert, ist nicht von Gott. El incendio, la enfermedad, el virus no es castigo de Dios. Der Brand und die Unfälle und der Virus, der ist nicht von Gott. Él está salvando al mundo. Er rettet die Welt. Aún no lo está juzgando ni condenando. Er richtet die Welt noch nicht. Así que tú y yo, cuando cometemos un error, Also du und ich, wenn wir einen Fehler machen, no debemos temer el castigo de Dios. sollten wir nicht die Strafe Gottes fürchten. Ahora, toda acción mala puede traer consecuencias malas. Also jede schlechte Aktion, jede schlechte Tat kann schlechte Konsequenzen nach sich Pero ziehen. no es Dios castigándote a ti Aber como su hijo. es ist nicht Gott, der dich bestraft als sein Kind. Él te ve limpio Er sieht dich als rein, porque te ve por medio de weil er Jesús. dich durch Jesus sieht. Aleluya. Así que Aleluya. justificado por su sangre. Also wir sind gerechtfertigt durch das Blut. Y para que te quede grabado, Und damit das jetzt bei dir hängen bleibt, Dilo. sag es. soy justificado por su Ich sangre. bin gerechtfertigt durch sein Blut. Dilo otra vez. Sag es noch einmal. Soy justificado por su Ich bin sangre. gerechtfertigt durch sein Blut. Ahora di, soy justo por su Und sangre. jetzt sag, ich bin gerecht durch sein Blut. Soy justo por su Ich bin sangre. gerecht durch sein Blut. Aleluya. Gracias Jesús. Dale un Halleluja, aplauso. danke Amén. Jesus. Amen. ¿Qué más? Was noch? Primera de Pedro, capítulo 1, versículo 18. 1. Petrus Kapitel 1, Vers 18. Dice, como bien saben, ustedes fueron rescatados de la vida absurda que heredaron de sus antepasados. El precio de su rescate no se pagó con cosas perecederas como el oro o la plata, sino con la preciosa sangre de Cristo, como de un cordero, sin mancha y sin defecto. Denn ihr wisst ja, dass ihr nicht mit vergänglichen Dingen, mit Silber oder Gold losgekauft worden seid, aus eurem nichtigen, von den Vätern überlieferten Wandel, sondern mit dem kostbaren Blut des Christus als eines makellosen und unbefleckten Lammes. Aleluya. Aleluya. Y de eso deberíamos recordarnos cada vez que nos acercamos a la cena del Daran Señor. sollten wir denken, jedes Mal, wenn wir uns zu dem Abendmahltisch nähern, Cada vez que tomamos la copa, jedes Mal, wenn wir den Kelch nehmen,
con el vino mit dem Wein o el fruto de la vid. oder mit der Frucht der Rebe. Cada vez que lo bebemos, Jedes Mal, wenn wir davon trinken, deberíamos acordarnos de sollten wir esto. uns daran erinnern. Jesús tuvo que pagar un alto precio. Jesus musste einen hohen Preis bezahlen. No fue dinero, Es war nicht no Geld, fueron euros ni es dólares, war nicht Euro oder Dollar ni oro ni plata, oder Gold und Silber ni diamantes ni rubíes. oder Diamanten und Rubine. No pagó con casas ni con bienes, Er hat nicht mit Häusern oder mit Gütern bezahlt, sino con su preciosa sangre. sondern mit seinem kostbaren Blut, Sangre de Dios. mit dem Blut Gottes. Y fue dificultoso, le dolió, él sufrió. Und es war schwierig, es hat ihn gekostet, es war schmerzhaft. Y Él no quiere que estemos tristes todo el tiempo cada vez que nos acordamos de su Und muerte. er möchte nicht, dass wir jetzt jedes Mal traurig sind, wenn wir an seinen Tod denken. No, pero Él quiere que lo apreciemos, Nein, er möchte, dass wir schätzen, que le demos gracias dass wir ihm danken y que empecemos a vivir una vida digna de ser vivida. und dass wir anfangen, ein würdiges Leben zu führen. Was würdig ist Si zu Él leben. murió Wenn er gestorben para ist, que yo viviera, damit ich leben kann, entonces tengo que vivir la mejor vida que puedo vivir. dann muss ich das beste Leben führen, was ich führen kann. ¡Alábalo! Lobe ihn. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Y Él fue como cordero al matadero Und er ist wie das Lamm zum Schlachter gegangen. y no abrió su boca. Und er hat seinen Mund nicht geöffnet. Se dejó golpear, Er hat sich schlagen lassen. se dejó lacerar, Er hat sich auspeitschen lassen. azotar. Er hat sich schlagen Él lassen. permitió que se burlaran de Er él, hat erlaubt, dass sie ihn verspotten, que le auslachen, escupieran, dass sie ihn anspucken, que le quitaran la ropa, dass sie ihm die Kleidung lo rausreißen, desnudaran delante de la dass sie ihn gente, vor den Leuten nackt que ausziehen, destruyeran su ropa y se la repartieran entre dass sie ellos. seine Kleidung aufteilen und zwischen sich selbst verteilen. Él permitió Er hat es erlaubt, ser usado gebraucht zu werden, como un genutzt zu werden, sacrificio wie ein Opfer, para hacer un nuevo pacto. um einen neuen Bund zu machen. Dios ya había hecho un pacto Gott hatte schon einen Bund geschlossen. desde el comienzo, desde Génesis Dios hizo un pacto. Von Anfang an, seit 1. Mose hat Gott schon einen Bund geschlossen. Pero la gente Aber die Menschen se dejó guiar por sus egoísmos haben sich leiten lassen von ihrem Egoismus. y se puso mala y perversa. Und es wurde schlecht und pervers. Así que Dios tuvo que destruir a esa generación. Also musste Gott diese Generation zerstören. Pero hizo un pacto con Noé. Aber er hat einen Bund geschlossen mit Noah. Aleluya. Halleluja. ¿Recuerdan el arco iris? Erinnert ihr euch an den Regenbogen? Cada vez que vean un arco iris, Jedes Mal, wenn ihr einen Regenbogen seht, recuerden denkt dran, que Dios prometió dass Gott versprochen hat, nunca más destruir la tierra con inundación, con diluvio. niemals wieder die Erde mit einer Überflutung zu zerstören. Dios quiere salvar. Gott möchte retten. Dios es bueno. Gott ist gut. Y Jesús no vino a condenar, sino a salvar lo que se había perdido. Jesus ist nicht gekommen, um zu verurteilen, sondern um das zu retten, was verloren war. Después de esto, Dios hizo un pacto con Abraham Danach hat Gott einen Bund geschlossen mit Abraham. y lo confirmó con Isaac, Und er hat su es hijo. mit Isaac, seinem Sohn, hat er es bestätigt. La circuncisión fue señal de ese pacto, Und die Beschneidung war ein Zeichen dieses Bundes. un pacto judío. Ein jüdischer Bund. Y la circuncisión involucra sangre también. Und auch die Beschneidung trägt das Blut mit sich. Pero todo ese pacto estaba apuntando a lo que Dios haría en Jesucristo. Aber all das hat zu dem gezeigt, was Jesus Christus tun wird. Todo eso eran sombras de lo que habría de venir. All das waren nur Schatten von dem, was kommen sollte. Aleluya. Halleluja. Pero ¿qué pacto tenemos ahora? Welchen Bund haben wir jetzt? Un pacto de la sangre, en la sangre de Dios. Wir haben einen Blutsbund in Gott. En Colosenses capítulo 1, versículo 20, In Kolosser Kapitel 1, Vers 20. dice, y por medio de él, Da steht, durch ihn, del Hijo de Dios, den Sohn Gottes, reconciliar consigo todas las cosas, tanto las que están en la tierra como las que están en el cielo, haciendo la paz mediante la sangre que derramó en la cruz. und durch ihn alles mit sich selbst zu versöhnen, indem er Frieden machte durch das Blut seines Kreuzes, durch ihn sowohl was auf Erden als auch was im Himmel ist. Ese es tu mensaje Das ist deine Botschaft y el mío. und meine Botschaft. Hay reconciliación con Es Dios gibt Versöhnung mit Gott por medio del Hijo, durch den Sohn, por la sangre del Hijo. durch das Blut des Sohnes. Dios nunca va a rechazar la sangre de su Hijo. Gott wird niemals das Blut seines Sohnes ablehnen. Y cuando verstoßen. tú y yo ponemos nuestra fe en su Und sangre, wenn du und ich unseren Glauben in das Blut setzen, entonces obtenemos los beneficios de esa sangre dann derramada. haben wir die Vorteile von diesem vergossenen Blut. Für El uns. pasado
queda atrás. Die Vergangenheit bleibt zurück. El pecado queda Die atrás. Sünde bleibt zurück. La culpa queda Die atrás. Schuld bleibt zurück. Aleluya. Aleluya. Y ahora somos reconciliados con el Dios Und Santo. jetzt sind wir versöhnt mit dem heiligen Gott. Reconciliación. Versöhnung. Es por eso que tenemos que también predicar la reconciliación Deswegen müssen wir auch die Versöhnung predigen. los unos con los otros. Mit untereinander uns. Tú eres Du bist un embajador de Ein Dios Botschafter Gottes. y tu ministerio Und dein Dienst es la reconciliación. ist die Versöhnung. Si alguien no conoce a Dios, Wenn jemand Gott nicht kennt, llévale este mensaje dann bring diese Botschaft zu y ihm dile, und sag, reconcíliate con Dios, versöhne dich mit Gott. porque Él Denn er hizo todo lo que era necesario. hat alles getan, was nötig Y si tú ist. ves dos hermanos, dos hermanas que están peleados, Wenn zwei Brüder oder zwei Schwestern verstritten si sind, tú ves gente que tiene conflicto, wenn du Menschen siehst, die Konflikte miteinander haben, especialmente en la iglesia, vor allem in der Gemeinde, tú tienes un ministerio de du reconciliación. hast einen Dienst der Versöhnung. Haz todo lo que esté de tu parte Tu alles von deiner Seite aus, para reconciliar a los hijos de Dios. um die Kinder Gottes miteinander zu versöhnen. Pues el diablo quiere destruir la Denn iglesia der Teufel möchte die Gemeinde zerstören. y no puede, Und er kann es nicht. porque Jesucristo dijo Weil Jesus Christus sagte, que Él edificaría la iglesia dass er die Gemeinde aufbauen wird. y que las puertas del Hades, de la muerte, del infierno no podrían prevalecer. Und die Tore des Hades, der Hölle, können dem nicht widerstehen. Dios en Jesucristo vino a destruir las obras del diablo. Gott in Jesus Christus kam, um die Werke des Feindes zu zerstören. Y la obra de Jesucristo es su iglesia. Und das Werk von Jesus Christus ist seine El Gemeinde. diablo quiere destruir la Und iglesia, der Teufel möchte die Gemeinde zerstören. pero no puede. Aber er kann es nicht. Entonces, ¿qué es lo que hace? Was tut er dann? Como tiene miedo del poder que Dios le dio a su iglesia, Da er Angst hat vor der Kraft, die der Gemeinde gegeben porque el wurde, diablo tiene poder, weil der Teufel Kraft hat, pero la iglesia tiene más aber die poder. Gemeinde hat mehr Kraft. Y el diablo tiene astucia, Und der Teufel ist auch klug in seiner eigenen Art und Weise. pero la iglesia tiene autoridad sobre todo espíritu de las Aber die tinieblas. Gemeinde hat Autorität über jede Alábalo. Macht des Feindes. Alábalo. Lobe ihn. Aleluya. Halleluja. Por lo tanto, el diablo tiene miedo de la iglesia de Der Jesucristo. Teufel hat also Angst vor der Gemeinde von Jesus ¿Por Christus. qué? Warum? Porque no pudo vencer a Jesús. Weil Jesus nicht bezwingen ¿Quién konnte. es Jesús? Wer ist Jesus? La cabeza Das Haupt de la iglesia. von der Gemeinde. Nosotros Wir somos su cuerpo. Wir sind der Leib. El cuerpo Der Leib de Jesucristo, von Jesus Christus, el Hijo de Dios, dem Sohn Gottes, el Señor dem Herrn, que venció a Satanás. der Satan bezwungen Su hat. cuerpo está en la tierra. Sein Leib ist auf der Erde. Tú y yo Du und ich, somos parte de ese wir cuerpo. sind Teil von diesem Leib. Aleluya. Y Halleluja. vencemos al diablo. Und wir bezwingen den Teufel. Como dice en 1 de Juan Wie 4:4. in 1. Johannes 4, Vers 4 steht. Hijitos, Ihr Kindlein, ustedes son de ihr Dios seid von Gott y han vencido al mundo. und ihr habt die Welt überwunden. ¿Por qué? Warum? Porque mayor Weil größer es el que está en ustedes ist der in euch que el que está en el mundo. als der in der Welt ist. Mayor Größer es Jesucristo ist Jesus en Christus ti in dir y en la iglesia und in der Gemeinde que el diablo que está en el als der mundo. Teufel, der in der Welt ist. Aleluya. Halleluja. Halleluja. So. Entonces el enemigo Der Feind siempre quiso destruir la iglesia. wollte schon immer die Gemeinde zerstören. Empezó a asesinar a los creyentes en Jesucristo. Er fing an, die Glaubenden in Jesus Christus zu ermorden. Empezó asesinando a uno de sus seguidores, Er fing an, einen seiner Nachfolger zu ermorden. Jacobo. Jakobus. Después de eso, Danach el diablo utilizó a los oficiales de ese tiempo para poner a Pedro en la cárcel. hat der Teufel die Regierenden dieser Zeit benutzt, um Petrus ins Gefängnis zu werfen. Pero Dios envió a su ángel Aber Gott sandte seinen Engel, que lo sacó de la der ihn prisión. aus dem Gefängnis geholt hatte. El diablo asesinó a Esteban. Der Teufel hat Stephanus töten lassen. ¿Quién era Esteban? Wer war Stephanus? No era un apóstol. Er war nicht ein Apostel. No era uno de los Er apóstoles. war nicht einer der Apostel. Era un diácono. Er war ein Diakon. ¿Qué significa diácono? Was heißt Diakon? Un servidor. Ein Diener. Pero él Aber er era lleno del Espíritu Santo war voll mit dem Heiligen Geist. y fue apedreado. Und er wurde gesteinigt. Pero la gloria de Dios se manifestó en medio de ese juicio contra él. Aber die Herrlichkeit Gottes hat überwogen in diesem Gericht gegen ihn. Y Jesús, Und Jesus, que después de haber resucitado de los muertos, nachdem er von den Toten wieder auferstanden ist, se había sentado a la diestra del Padre hat sich zur Rechten des Vaters gesetzt, en el cielo, im Himmel, en el trono. auf dem Thron. Ese Jesús Dieser Jesus, se manifiesta a Esteban dieser Jesus zeigt sich Stephanus de pie, de pie.
zu Fuß. Jesús se levanta de su trono Jesus steht auf von seinem Thron, para honrar a ese siervo suyo um diesen Diener von ihm zu que ehren, estaba dando su vida por der él. sein Leben für ihn gab. Aleluya. Aleluya. Jesucristo mismo fue a recibir a Esteban. Jesus Christus hat Stephanus selbst empfangen. Y Jesucristo nos está esperando. Und Jesus Christus wartet auf Te uns. está esperando a ti y a Er mí. wartet auf dich und auf mich. Y Él vendrá a buscarnos. Und er wird kommen, um uns zu Y se holen. encontrará con nosotros en las nubes. Und er wird sich mit uns treffen im Himmel. Aleluya. Halleluja. Los que estamos vivos Die, die leben y los que ya han muerto. und die, die schon verstorben sind. Seremos arrebatados. Wir werden entrückt Y nos werden. encontraremos con Él en las Und nubes. wir werden mit ihm in den Wolken sein. Para estar para siempre con el Señor. Um für immer mit dem Herrn zu sein. Aleluya. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Oh, aleluya. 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 Déjame darte un par de versículos más. Lass mich dir noch ein paar Schriftstellen geben. Hebreos 9:12. Hebräer 9:12. Hablando de Jesucristo Hier wird über Jesus Christus gesprochen. como el sacrificio Als das Opfer y también como el sumo sacerdote. und auch den Hohepriester. Entró una sola vez y para siempre en el lugar santísimo. No lo hizo con sangre de machos cabríos y becerros, sino con su propia sangre, logrando así un rescate eterno. Auch nicht mit dem Blut von Böcken und Kälbern, sondern mit seinem eigenen Blut ein für alle Mal in das Heiligtum eingegangen und hat eine ewige Erlösung erlangt. El lugar santísimo, Das Heiligtum, donde solo Dios podía estar. wo nur Gott sein konnte. Y una vez al año, Und einmal im Jahr una persona escogida wurde eine auserwählte Person genommen y que había sido cubierta und diese Person wurde con, gedeckt con la sangre de animales, mit dem Blut von Tieren. solo cubierto, Nur bedeckt. sus pecados solo cubiertos. Seine Sünden waren nur bedeckt. Una vez al año, Einmal im Jahr una persona podía estar con Dios, konnte nur eine Person mit Gott sein, porque había una cortina que los separaba. weil es gab einen Vorhang, der es getrennt Pero hatte. cuando Jesucristo clamó, consumado es, Aber als Jesus Christus rief, es ist vollbracht, esa cortina se rasgó de arriba hacia abajo. da ist dieser Vorhang von oben nach unten zerrissen. Y aquí leemos que Jesucristo fue el sumo sacerdote Und wir sehen, dass Jesus Christus dieser Hohepriester que war, entró der al eingetreten lugar ist santísimo zum Heiligtum llevando und er brachte no sangre de corderos nicht ni de animales, nicht das Blut von einem Lamm oder von sino Tieren, su misma preciosa sangre, sondern er brachte sein eigenes Blut, su misma preciosa sein sangre, eigenes kostbares Blut, el sumo sacerdote der Hohepriester. y sacrificio al mismo tiempo. Und gleichzeitig Opfer. Wow. Wow. Aleluya. Halleluja. Una vez y para siempre, Einmal, no für cada immer. día, Nicht jeden Tag, como se hacía en Israel. so wie man es in Israel getan hat. Por cada día, por cada pecado, por cada problema había que ofrecer sacrificios de sangre. Für jeden Tag, für jedes Problem musste man immer wieder ein Blutopfer bringen. Pero por su sangre Él logró una salvación o un rescate eterno. Aber durch sein Blut hat er eine ewige Rettung gebracht. Cuando tú obtienes salvación, Wenn du Errettung empfängst, nadie más te la puede quitar. kann keiner sie dir wegnehmen. Esa salvación es eterna. Diese Errettung ist ewig. Ese rescate Diese es Rettung eterna. ist ewig. Aleluya. Halleluja. Deja de temer. Hör auf zu Deja de fürchten. tener Hör miedo. auf Angst zu haben. Dios, si has recibido a Jesucristo, Wenn du Jesus Christus empfangen hast, tienes salvación eterna hast du ewige y Rettung. nadie te la puede quitar. Keiner kann sie dir wegnehmen. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Y por último, Und zum Schluss, Apocalipsis capítulo 1, Offenbarung Kapitel 1, versículos 5 y 6. Vers 5 und 6. Antes de leer este último versículo, Bevor wir diese letzte Schriftstelle lesen, quisiera recordarles algo. will ich euch an etwas erinnern. Pienso que es importante. Ich glaube, das ist wichtig. Es un paréntesis en el mensaje. Das ist jetzt ein in Klammern gesetzt in dieser Botschaft. Porque muchas veces exaltamos la sangre de Cristo durante la Santa Cena o comunión, como se le llama Sehr oft también. erheben wir das Blut von Jesus Christus während des Abendsmahl oder der Kommunion, wie man sagt. Pero no debemos olvidar Aber wir dürfen nicht vergessen, que Él no solamente entregó su sangre, sino también su cuerpo dass er nicht nur sein Blut gegeben hat, sondern auch sein Körper. y su carne fue hecha Und pedazos. sein Fleisch wurde zerrissen. Hoy puedes dar gracias Heute kannst du danken por esa carne, für dieses Fleisch. porque Jesucristo dijo: Weil Jesus Christus sagte, mi carne es verdadera comida y mi sangre verdadera bebida. mein Leib ist das wahre Essen und mein Blut ist das wahre Trinken. Y la sangre la entendemos, Und das Blut verstehen wir. pero su carne, Aber sein Fleisch, ¿por qué su carne? warum
Warum sein Fleisch? Warum sein Leib? Isaías 53 dice que Él llevó sobre su propio cuerpo nuestras enfermedades y dolencias y dolores. Jesaja 53, da lesen wir, er trug unsere Qualen auf seinem Körper. Así que cada vez que comas el pan, Also jedes Mal, wenn du von dem Brot isst, no lo mezcles con la sangre. vermische es nicht mit dem Blut. Tómalo Nimm y da es gracias und danke por la sanidad que Él consiguió für die Heilung, die er errungen hat, cuando su carne fue hecha a pedazos. als sein Fleisch in Stücke gerissen wurde. Un sacrificio perfecto. Ein perfektes Opfer. La sangre Das Blut nos da salvación eterna, gibt uns ewige Errettung, pero su cuerpo aber sein Leib nos da sanidad aquí en la tierra. gibt uns Heilung hier auf dieser Erde. ¿Quién lo alaba? Wer lobt ¿Quién ihn? lo alaba? Wer kann ihn loben? Aleluya. Halleluja. ¿Qué les parece si nos ponemos de pie antes de leer este versículo? Was haltet ihr davon, wenn wir aufstehen, bevor wir diese Y Schriftstelle lo lesen? leemos con toda reverencia. Und wir lesen es mit Ehrfurcht. Y que este versículo nos lleve a alabar y a exaltar el nombre del Und Señor. dass diese Schriftstelle uns dazu bringt, dass wir den Herrn loben und preisen. ¿Podemos hacer eso? Können wir das machen? ¿Podemos tomar esta palabra de Dios en serio Können wir das Wort Gottes ernst nehmen, para que cambie nuestra manera de pensar? damit wir es gebrauchen können? Eso es el arrepentimiento. Diese Buße, Arrepentimiento wir brauchen Buße. significa cambio en la manera de pensar. Das bedeutet eine Veränderung des Denkens. Y lo que nos puede cambiar la manera de pensar es la palabra de Was Dios. unsere Denkweise verändern kann, ist das Wort Gottes. Porque sus pensamientos son más altos que nuestros Denn pensamientos. seine Gedanken sind höher als unsere. Pero su palabra Aber sein Wort puede traernos la verdad. kann uns die Wahrheit bringen. Y la verdad Und die Wahrheit echará fuera toda mentira. wird jede Lüge austreiben. Amén. Amen. Así que esta es una proclamación que se dará en el futuro. Und das ist eine Zukunft, eine Proklamation, die in der Zukunft gegeben werden wird. ¿Ok? Pero Aber de algo que sucedió en el pasado von etwas, was in der Vergangenheit passiert ist. y que tiene efecto presente. Und was einen gegenwärtigen Effekt hat. Una alabanza futura Ein zukünftiger Lobpreis de algo que sucedió en el pasado, von etwas, was in der Vergangenheit passiert ist. pero que tiene validez presente Aber was gegenwärtigen Wert hat. para ti Für dich y para mí. und für mich. Voy a leerlo de una vez Ich werde es auf einmal y lesen. después lo leemos de una vez en alemán, ¿de Dann werden wir acuerdo? es auf einmal auf Deutsch lesen. Alles klar? Y de parte de Jesucristo, el testigo fiel, el primogénito de la resurrección, el soberano de los reyes de la tierra, al que nos ama y que por su sangre nos ha librado de nuestros pecados, al que ha hecho de nosotros un reino, sacerdotes al servicio de Dios su Padre. A Él sea la gloria y el poder por los siglos de los siglos. Amén. Es sagt, und von Jesus Christus, dem treuen Zeugen, dem Erstgeborenen aus den Toten und dem Fürsten über die Könige der Erde, ihm, der uns geliebt hat und uns von unseren Sünden gewaschen hat durch sein Blut und uns zu Königen und Priestern gemacht hat für seinen Gott und Vater. Ihm sei die Herrlichkeit und die Macht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Quisiera que repitieras algunas palabras conmigo Ich hätte gerne, dass du mir einige Worte wiederholst, que encontramos en este párrafo. die wir in diesem Paragraph finden. Di Jesucristo Sagt Jesus Christus. nos amó. Hat uns geliebt. Quizás un poquito más fuerte. Vielleicht ein wenig lauter. Voy a decirlo en español, Chris lo dice en alemán y después lo dicen todos ustedes juntos a una Ich voz. sage auf Spanisch, Chris dann auf Deutsch und dann sagt Ja. ihr alle mit einer Stimme. Jesucristo Jesus Christus nos amó, hat uns geliebt, nos lavó con su sangre hat uns mit seinem Blut gewaschen y nos hizo und hat uns gemacht, reyes y sacerdotes. Könige und Priester. Ahora dile al Señor, Und jetzt sagt dem Herrn, Jesucristo, Jesus Christus, Hijo de Dios, Sohn Gottes, tú me amaste a mí du hast mich geliebt y me lavaste con tu und sangre hast mich mit deinem Blut gewaschen y me hiciste und hast mich gemacht, rey ein König y sacerdote und Priester para Dios, für Gott, tu Padre. dein
Vater, A ti sea la gloria dir sei die Ehre y el poder und die Kraft por los siglos für alle Ewigkeit. de los Und siglos. alle Ewigkeit. Su sangre Sein Blut no solamente nos limpia wäscht uns nicht nur, y nos lava, sino que nos hace otra cosa de lo que éramos. sondern es macht uns etwas anderes, als was wir waren. Nos hace algo diferente. Es macht uns zu etwas anderem. Ya no somos los pecadores. Wir sind nicht mehr die Sünder. Ya no somos los humanos comunes y corrientes. Wir sind nicht mehr die ganz normalen Menschen. Ahora Dios Jetzt Gott dice, sagt, no yo, nicht ich, Dios dice, Gott sagt, mis hijos meine Kinder son reyes sind Könige y und sacerdotes. Priester. Un sacerdote es el que intercede a Dios por otros. Ein Priester ist jemand, der Fürbitte macht für Gott, zu Gott für andere. Un rey Ein König es el que ejerce autoridad. ist jemand, der Autorität ausübt. Tú te sientas como te sientas. Du, und egal wie du dich fühlst, Has sido llamado bist berufen worden, a interceder Fürbitte zu machen y a reinar en autoridad. und in Autorität zu regieren. Como sacerdotes Als Priester le hablamos a Dios. sprechen wir zu Gott. Como rey Als König le ordenamos al diablo. befehlen wir es dem Teufel. Amén. Amen. Aleluya. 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 Alabémoslo. Lass uns ihn Levanta su preisen. nombre. Erhebt seinen Namen. Jesucristo lo hizo. Jesus Christus hat es Jesucristo getan. lo hizo. Jesus Christus hat es Por getan. eso lo amamos. Und deshalb lieben wir ihn. Porque Él nos amó primero.